Bonswar tou dimoun e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 26 Septanm. E nou konmans nouvel parey labitid avek bann gran tit. Fermye lo Pralen in reakte dan diferan fason swivan lanons ki restriksyon pou ganny tire lo leksportasyon tomat lo bann lezot zil. Sesel in ganny swazir pour ed serten pei Afriken dan lafason fer sondaz dan form nimerik, sa i akoz leksperyans ek lekspertiz ansyen Lenstiti pour Lasyans, Teknolozi e Linovasyon, NISTI. Minis responsab pour Lanvironnman e Sanzman Klima in adres some o nivo lo lenerzi, kot in fer sorti progre Sesel konsernan devlopman lenerzi renouvlab e osi met lanfaz lo son lenportans pour sekirite lenerzi a lonterm. Touzour dan nouvel, i annan International School ki rikord en tre bon rezilta pour legzanmen IGCSE e A-Level, malgre ki pandemi COVID-19 in afekte letid bann etidyan sa lekol. Aprezan nou swiv bann detay sa bilten. In annan diferan reaksyon parmi fermye lo Pralen swivan lanons sa semenn ki restriksyon pou ganny tire lo leksportasyon tomat lo bann lezot zil, e sa pou pran apartir mwan prosen. Laplipar i kontan ki sa pou arive, me zot dir toudmenm ki restriksyon ki pou ganny tire, me napa tomat pour zot vann. Sa tota absoluta in swa detri zot plantasyon oubyen zot in bezwen aret plant net pour rekonmanse. Lamazorite fermye ki nou'n vizite in donn lenpresyon ki napa nanryen ki pou sanze, kantmenm restriksyon pou ganny tire lo leksportasyon tomat lo Mahé. Zot dir sa i akoz napa ditou tomat an se moman pour zot kapab anvoy lo bann lezot zil. Bann laferm ki ti abitye plen avek tomat in redwir, vi ki serten fermye in deside pour pa plant ankor tomat oubyen rekonmans plante. Lo laferm Basil Hoareau Côte d'Or, in bezwen bril tou son plan tomat pandan letan ki pes Tuta absoluta ti pe propaz partou. E in bezwen rekonmans a zero e rod en lot alternativ lo li menm pour kontrol sa pes lo son laferm. Mon satisfe dan en sans, ganny mon kler dan en sans. Mon satisfe petet pour lezot fermye ki annan en pti pe prodwi ki ankor still reste, laport i a reouver, zot a kapab fer zot prodiksyon al Mahé. Me dan lezot kote, mon vreman dezapwente lafason ki zot in reakte. Si zot in kapab pran en desizyon la, lo dernyen moman, pour zot kapab tir sa restriksyon avek serten mezir ki zot pe mete, mon krwar ki ler nou tou nou ti'n flood ek en market, zot ti kapab azir dan menm fason. Nou kapab dir prodiksyon tomat la pour le moman kekfwa i 20% ki annan available lo market. Zot dir pour dir Tuta i anba kontrol, me pour mwan Tuta pa ankor anba kontrol. Le rezon ki zot pe dir sa, se ki akoz napa ankor tomat. Prodiksyon in desann, napa personn ki pe reazir pour replante. Savedir son popilasyon otomatik kekfwa in al kasyet. Me ki pou arive si ler nou reprodwir, Tuta i retourn ankor parey ti ete? Mostly, mon ti pe anvoy apepre par 400 kilo tomat par semenn Mahé. Me ler Tuta in vini, zot ek bann restriksyon ki zot in mete, kekfwa mon'n vann 50 kilo par semenn. Eski ou pe rekonmans plant tomat la? Definitivman. Pa parey avan? Parey avan. Parey avan. Rezon mon pou plant li parey avan, se ki akoz mon'n vwar, mon'n sey sers solisyon mon menm, mon'n war i annan solisyon, i annan kontrol, i annan kemikal osi ki mon annan dan mon store ki ni lo store lagrikiltir napa, ki kapab shut down Tuta konpletman. Apre, en pti keksoz mon le, en mesaz mon le pas avek MBA, pa zis Tuta ki pe konmans devaste fermye. I annan sa zafer ki apel mous fri osi, melon fruit flies, in vin en nwizans, mon kapab dir en nwizans lo tou laferm. Akoz zot napa nanryen, lontan ti vin ek en bout plywood ek en klou, ti kloute, me la pour le moman napa nanryen ki kapab deal ek li. Me son popilasyon i vreman in agrandi, i pe fer nou ditor plis, mon krwar, ki Tuta. Lo laferm Claude Alcindor, Amitie, i pa'n vreman ganny afekte avek Tuta absoluta, me in perdi lo kote eksportasyon tomat lo bann lezot zil. Lo son laferm, i annan apepre 4500 plan tomat ki i dir i pou kontinyelman plante. Me pour mwan sa ban in tire par lenportans pour mwan, in tire. Akoz mon pou dir ou sa ban pa in tire par lenportans. Tou fermye, letan vann swet, ki zot ganny en pti larzan. Letan vann nor, i difisil pour plante tomat. Sa tou dimoun i konnen. Me sa ban ki in tire, in donn lavantaz bann gro fermye Mahé, bann fermye Praslin napa en sou lavantaz ki zot in gannyen. E zot in mor an nesans. E nou tou, nou bezwen aksepte, nou'n mor an nesans fermye Praslin. E dan le 27, dan menm letan ki zot ganny en larzan pour zot rekonstri, pour vann nor, pour zot kapab tenir zot. Be la, Mon pa konnen ki bann fermye pou fer la letan vann nor. Akoz mon krwar ki bann fermye letan vann swet, zot pa'n ganny okenn profi. Personn pa'n ganny okenn profi, okenn keksoz letan vann swet. Tou tomat in la, in gate, in partaze, in donn dimoun 25 roupi kilo. Tomat ki mwan mon'n prodwi, plis ki 3, 4 tonn tomat, zis in perdi. Nou trouve mwan pase dan pikep, desann Vandredi, Sanmdi, vini, kriye, fer tapaz, donn gro gro plastik dimoun, zis tir sa, fer fini kot mwan. E i annan mon'n bezwen koupe, ase, met dan bouret par bouret, pran, donn, met manze zannimo ladan, donn bef pour manze, ek donn koson pour manze. I pa fer sans pour mwan tousala. Tomat mon annan pour anvoy Mahé. Mon pa konnen si pou fer sans pour mwan anvoye, si pa pou fer sans. Si mon demann ki mon ti annan Mahé, mon bann kliyan ki mon ti annan Mahé, i demann mwan, mon ava anvoye. Akoz kekfwa kliyan osi i perdi konfyans ek ou. Serten bann fermye i tre mekontan ki zot in ariv en staz ki zot in dekouraze pour plant tomat. Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon dan Minister Lantreprenarya, ki ti ansyen NISTI, in ganny swazir pour ed serten pei Afriken pour transform lafason zot fer sondaz dan resers ek devlopman pour vin dan en form nimerik. Sa pou ganny fasilite atraver AUDA-NEPAD, ki en brans Linyon Afriken ki spesyalize dan lasyans, teknolozi ek inovasyon. Zofisye progranm sa lazans, Lukovi Seke, in dir ki Sesel in ganny swazir gras a son linovasyon dan sa domenn fer bann sondaz atraver bann fason nimerik. Sa letid lo resers ek devlopman dan bann lantrepriz, sekter gouvernman, ledikasyon avanse e bann lorganizasyon non-gouvernmantal i enn parmi bann survey ki ti fer ansyen NISTI ganny rekonnet pour son linovasyon dan domenn fer bann survey atraver bann fason nimerik. Bann rezilta sa letid in servi dan planifikasyon e prosesis sirveyans e osi mezire ki degre konpetitiv lo nivo enternasyonal sa bann domenn i ete. Dan en rankont virtyel avek NISTI, zofisye brans Linyon Afriken spesyalize dan lasyans, teknolozi ek inovasyon, Lukovi Seke, ti eksplike akoz bann tel kalite resers i enportan. Because Seychelles managed to come up with a tool to allow a real-time display of all the requests that one can have, to allow the country to take a decision, because the institution collecting data will provide some recommendation. It's up to the government to take the decision. Msye Seke i dir ki annan en nesesite pour bann pei Lafrik antreprann bann tel sondaz lo en baz regilye pour ki zot a byen enformen lo ki zistans zot ete lo devlopman lasyans, teknolozi ek linovasyon. I azoute ki menm annan bann polisi pour ki sa bann pei i envesti dan sa domenn. In the SADC region, another protocol on science, technology and innovation, which is like a type of policy where they are requesting all member countries in the region to invest at least 1% of their GDP into research. And that 1% can never be tracked unless countries carry out survey that we call research and development survey. And the intention now is to make sure that each year countries collect data in the field of R&D to check how far most of the economy, most of the government did go in supporting the agenda of really using science, technology and innovation as enablers to socio-economic development and sustainable growth. AUDA-NEPAD in osi dir ki sa lazans in pibliy en letid syantifik prodwi par ansyen lazans NISTI lo travay kot lakour. Ansyen sef egzekitif sa lazans, Xavier Sicot, i dir ki sa letid ti vin apre ki sa lazans ti vwar li sanz lofis. Konman en lenstitisyon ki annan sa foresight, ki annan sa vizyon pour linovasyon, nou vwar bann sitiasyon dan pei ki mannyer, sirtou dimoun pe vin dan en biro, lenpak lo trafik, lenpak lanvironnmantal, ensi kou pour rent sa bann offices, nou ti toultan antisipe ki somehow, en zour nou pou bezwen servi lenfrastriktir nimerik, digital, bann teknolozi ki nou annan dan nou lanmen pour kapab osi annan sa sistenm travay work from home. Me par kont, par koensidans, letan nou ti war nou dan sitiasyon ki dir nou donn nou zis 3 semenn pour sorti Bel Ombre akoz lekol Belonie pe move in. Mon ti fer sir ki nou met en sistenm an plas ki nou ti permet nou work from home e in al pour en an. Me se nou ki nou ti dir, be la i loportinite pour nou dokimant sa leksperyans konman en case study. Enn dan nou rankont virtyel ti pe demann bann pei ki zot in fer pour zot kapab, dan letan COVID, ki bann, e la mon ti dir ki nou'n servi nou leksperyans work from home e nou'n kontinyen. Alors, si nou kapab partaz sa leksperyans. E la, ler mon ti anvoy sa rapor, e zot in lir, zot dir, be sa i en keksoz ki ti a kapab ariv a laporte tou manm. Sesel, konman en pti leta zil ki ankor pe devlope, pe akseler son zefor pour servi plis lenerzi renouvlab, anmenmtan ogmant lefikasite dan litilizasyon lenerzi. Se Minis responsab pour Lanvironnman e Sanzman Klima, Flavien Joubert, ki'n dir sa pandan son ladres virtyel pour rankont o nivo lo lenerzi ki Nasyon Ini pe fer. Dan son ladres, Minis Joubert in liste bann progre ki Sesel in annan dan domenn lenerzi. So far, we have invested in solar farms, a wind farm, and will host the first independent power producer in Africa to have a utility-scale, grid-connected solar PV plant. We are also putting in place financing schemes to encourage private entities and residents to install solar PV on buildings to reduce our dependency on fossil fuels and, in turn, reduce pressures on our foreign exchange reserves. Moreover, we are working on a national e-mobility strategy and regulatory and policy frameworks for electric vehicles. We are shifting to low-carbon technology to substantially reduce our greenhouse gas emissions through refrigeration and air conditioning so as not to raise our carbon footprint. Touzour dan son ladres, Minis in osi dir ki Sesel pou konsilte avek partner enternasyonal pour bann meyer loportinite lenvestisman dan lenerzi renouvlab, ki enkli lezot sours lenerzi ki pei i kapab servi a lavenir. I dir ki en tel partenarya pou ranforsi rol ki lenerzi renouvlab pou zwe dan balans melanz lenerzi ki pei pe servi e pou osi kontribye pour adres sekirite lenerzi a long term. Seychelles aims for transformational change from a current target of 15% renewables by 2030 to a strategy for 100% by 2050 in our updated and enhanced NDC, in keeping with the IPCC's special report on global warming of 1.5 degrees Celsius. To achieve these targets, Seychelles needs to move away from fossil fuels and embrace renewable energy on a large scale. This is what will allow us to meet our energy needs, lower our carbon emissions, and mitigate the adverse effects of climate change. We are committed to providing sustainable energy to our population at affordable rates and also attain UN SDG 7. To do so, SIDS like the Seychelles need access to appropriate financing that will facilitate energy transformation and support the implementation of the Paris Agreement commitments and achievement of the Sustainable Development Goals. Increased ambitions of Seychelles' nationally determined contributions and renewable energy targets cannot be realized if we do not address challenges such as varied, fragmented financing with stringent financing procedures, reduced access to financial assistance because of the country's GDP level, and also if we do not find innovative ways to alleviate the country's debt burden. Supporting policies, legislations, as well as promotional schemes are being prepared and shall be implemented in the near future. But we count on the continued attention and the support of key development partners to work with small island states like Seychelles to showcase the importance of multilateralism and durable partnerships to strengthen climate change mitigation, adaptation efforts, and to contribute to the recovery from the COVID pandemic. Rezilta legzanmen IGCSE e A-Level pour International School i montre ki etidyan sa lekol in byen travay. Lamazorite sa bann etidyan in pas zot legzanmen dan plizyer size e bokou in ganny bann tre bon rezilta. Sa bann etidyan ti fer zot legzanmen an Me, menm si sa lekol ti bezwen fermen depi Zanvye sa lannen ziska 20 Me. Se avek bokou fyerte ki de parmi bann meyer etidyan dan legzanmen IGCSE ek A-Level International School in akeyir zot rezilta. So I got 10 A stars from my IGCSEs and got nine A stars I got this year in 2021, and then I got one A star last year. The subjects I took were chemistry, physics, maths, biology, history, English literature, English language, economics, and geography. And I was not expecting to do that well 'cause the exams were really difficult. Of course, 'cause of COVID, there was disruptions to learning and stuff like that. But I'm very happy with the results that I got. And I think for my A-levels, I hope to repeat the successes that I have. Now I plan to continue my A-levels at ISS, and hopefully I'll go into year 12, year 13, do well in my AS and A-levels, and then hopefully I go to university in England, doing a degree in politics, philosophy, and economics. My results were also exceptionally surprising, as I did complete my exams one year earlier than I was supposed to, as I did skip a grade and went straight from year 5 to year 7, as I sat my year 6 SATs one year early. So every exam I did from IGCSEs to A-levels, I did it one year before I was supposed to, and I was one year younger than everybody else. Legzanmen IGCSE e A-Level kot International School ti fer an Zen sa lannen. Tou etidyan ti pas zot legzanmen pour 13 dan sa 16 size pour A-Level. Dan biyolozi e psikolozi, tou etidyan ti ganny en A star oubyen en A. Pour kontabilite e lasyans konpyoter, tou etidyan ti ganny ant A star e B. E pour literatir Angle e chemistry, tou etidyan ti ganny ant A star e C. Pour IGCSE, preski trwa kar rezilta ti ant A star e C. Tou etidyan ti pas zot legzanmen pour 15 dan sa 19 size IGCSE. Pour psikolozi, literatir Angle e Franse, tou etidyan ti ganny ant A star e C. Direkter International School, Elodie Valentine, i dir ki sa bann bon rezilta i langazman sa bann etidyan e bon travay bann ansenyan sa lekol. We are delighted with the results at the International School this year. Our students have had a very tough year with the pandemic and the challenges of school closures and lockdown, but they have done brilliantly. At IGCSE, one out of five grades were A stars this year. We had a number of high achievers, including four students achieving 10 A stars each in those exams. At A level, two out of five grades were A star to B, and we had 21% of A star grades. We put in place an online provision very quickly when lockdown took place in January 2020, with 100% of live lessons being delivered to our IGCSE and A-level students. And our staff have worked extremely hard to ensure that there were no gaps in the coverage of the curriculum for the students, and that the students had all the materials and the knowledge they needed to sit their external exams. All our students got the grades they required to go to the university of their choice at the end of year 13. So we are very proud of those achievements and very proud of the provision we have given them to apply to the university of their choice. Lapolis pe konmans distribye en kart ki pou ede idantifye en dimoun an ka en sitiasyon dirzans. 10,000 sa bann kart in ganny enprimen e pe ganny distribye pour nanryen. Sa kart i montre lenformasyon personnel en dimoun, osi byen ki bann detay medikal enportan e osi bann nimero kontak an ka dirzans. Lapolis in konmans distribye sa bann kart kot terminal bis yer e i pou kontinyen dan lezot landrwa atraver pei. Kaporal Julinho Nourrice i dir ki sa kart i kapab ede sov lavi en dimoun. Lapolis parler in ariv lo bann scene kot bann dimoun i an detres, ouswa nou annan bann aksidan kot nou pa kapab idantifye sa dimoun. E lenportans ki sa dimoun i annan en IC card lo li, i pou pli fasilit nou louvraz pour nou kapab idantifye li, e osi lo kote lasante. Ler en dimoun napa en IC card lo li, i met nou en bon pe retar kot nou bann zofisye lapolis, nou bezwen rod en fason pour nou kapab idantifye sa dimoun e rod lenformasyon lo sa dimoun kot son lavi ti'n kapab ganny sove pli boner. Lanbasad Ameriken in resaman organiz en rankont pour bann zournalis konsernan trafik imen. Selman trwa zournalis ki ti prezan pour sa rankont, kot rankont pandan lekel zot in ganny sans konpran plis lo bann kalite trafik imen, ki mannyer pour detekte e osi ki pli meyer fason pour raport lo la. Prezan kot sa rankont ti osi direkter pour trafik imen dan lofis Minis pour Zafer Intern, Aina Laporte. Charze dafer kot lanbasad Ameriken, Jude Debar, ti fer resorti ki lestimasyon ki i annan apepre 25 milyon dimoun atraver lemonn ki viktim trafik imen. I dir ki bokou antre zot i ganny forse pour vin bann travayer seks, pour fer travay forse san peye dan bann faktori e lezot landrwa, oubyen pour zwenn bann group arme, e plizyer milyon ladan i bann zanfan. This crime is an affront to human rights and to human dignity. We fight it, you fight it, because it is the right thing to do. It is also in our interest to stop trafficking. We know it's destabilizing to societies and to economies, and we must do everything we can as a global community to stop trafficking wherever it occurs. The U.S. State Department's Trafficking in Persons Report is truly the world's most comprehensive resource of the anti-trafficking efforts being undertaken by governments around the globe. It reflects the United States' long-standing commitment to this issue. It's something we take pride in. It's the product of a great deal of work by our team at the U.S. Embassy, those in Washington, D.C., by NGOs, journalists, academics, and survivors who can help us identify and document these crimes so that our governments can more effectively combat it. Group zenn ki form parti benn lazenes, The New Generation, e Trwazyenm Az, i zwenn ansanm dan en aktivite enterzenerasyon dan kad promosyon valer ant sa de group laz. Lanmizik tradisyonnel, poenm e diskisyon dan group i parmi aktivite enterzenerasyon ki zenn e trwazyenm az in partisip ladan dan kad promosyon valer kiltirel. En trantenn partisipan ki konpri manm benn lazenes, The New Generation, e serten trwazyenm az i ganny sans esanz konesans lo plizyer size pour ede prezerv tradisyon e kiltir Seselwa. Christiane Nibourette, en manm trwazyenm az dan distrik Anse Royale, ki osi en enstrikter ladans tradisyonnel, i dir lesanz avek bann zenn i vreman enportan pour tou zenerasyon. Nou ti'n devret anmas li avan ler i perdi, pour nou met les jeunes et les vieux ansanm, kapab share nou konesans, pour nou osi anmas en pe zot new knowledge, petet avek nou lepok ti napa bann teknolozi modern, alor nou annan keksoz ki nou mye ladan, sirtou bann teknolozi, me selman nou wisdom, nou konesans ki nou'n gannyen, nou bann valer ki nou'n gannyen pti, nou ti kapab partaze avan ler nivo valer i konmans deteryore. I zis parey nou bann valer ki nou annan, sa i pour nou, nou ne avek, nou enkilke dan nou, nou devret devlop li, me prezan nou bezwen apresye sa ki pour nou, avan ler nou apresye pour nou kanmarad. Zik la, montre mwan mannyer ou santi, ki letan ou pe tann sa lanmizik, kwa ki vini dan ou? I fer mwan mazin mon zenn tan, i fer mwan mazin mon bann granparan, fason ki zot ti apresye sa bann keksoz, fason ki'n fer ed nou pour nou apresye li. E mwan, mwan menm, mwan, mon enn sa dimoun ki montre sa bann ladans bann zanfan dan bann lekol. Donn nou en pti mouvman. Ou kapab, en? Kapab, non. Manm group The New Generation, Finally, i donn son pwennvi lo sa lesanz. Mwan, zenn, lanmizik ki dimoun ti servi lontan, nou ankor still pe servi li ozordi. Mon krwar i enportan pour nou kontinyen, akoz nou kiltir Seselwa. E wi, parey nou tande la, dimoun pe anmize, bann dimoun aze i kontan, nou, nou kontan. Konpran? Pa akoz nou zenn pa kapab zwe lanmizik bann dimoun lontan. Parey konm tole, sega, moutya, ankor still pe anmenn li devan, wa. Kordinater sa progranm, Maëla Dorlin, i dir bann progranm parey i vreman enportan lo kalandriye SNYC. Vi ki bann zenn i bann zenn debite dan lanmizik, zot bezwen annan bann valer dan, konman bann zenn mizisyen. So sa bann trwazyenm az osi, i pe partaz en pti pe bann valer avek sa bann zenn. Donk ki mannyer zot pou fer, zot pou pli byen promouvwar sa valer konman konman bann zenn mizisyen dan zot parkour. Atraver sa progranm, nou ekspekte sa bann zenn i pe aplik sa ki zot in aprann ozordi atraver zot lanmizik, me selman avek bann lezot zenn ki annan. Me pli tar pandan lannen, ouswa pli tar, pli boner lannen prosenn, nou pou annan bann swivi avek sa bann dimoun. Zot kapab fer en pti swivi lo sa ki zot in aprann ozordi. Telman lanbyans ti so, viziter osi ti'n koste pour ekout sa zoli mizik. E wi, sa lanmizik i donn lanvi danse. Met Bondye touzour dan ou lavi, mesaz ki Msye ek Madanm Pierre in fer pase alokazyon zot nos d'or. Sa koup ti selebre zot 50yenm laniverser maryaz dan en seremoni relizye kot Katedral Immaculée Conception, dan prezans zot fanmir e zanmi pros. Msye ek Madanm Pierre i fer menm traze ki zot ti fer 50 an pase, le 17 Zilyet 1971, dan menm legliz Immaculée Conception. 50 an pase, Mary-Ann Pierre e O'Brien Pierre ti fer zot premye ve devan legliz, devan Bondye. Ozordi, i zot nos d'or. E se dan sa fason, parmi fanmir e zanmi pros ki sa koup ti deside renouvle zot ve. Sa seremoni ti prezide par Per David Alcindor e osi prezan ti pret Anglikan Brian Volcere, Msye Pierre i Anglikan e Madanm Pierre li Katolik. Per Alcindor in koz lo lenportans Bondye dan lavi Msye e Madanm Pierre e lefet ki zot in retourn ankor ver Bondye pour selebre tou sa lannen maryaz ki sa koup in viv ansanm dan prezans Bondye. E pandan tou sa letan, zot in viv ansanm dan lanmour, akoz zot ti marye, akoz zot ti annan lanmour pour kanmarad. De dimoun ki marye i bezwen kontan kanmarad. Si nou marye pour lot rezon ki lanmour e osi pour kree en kominote lanmour e lavi, nou maryaz pa pou tenir. Si nou pe marye pour larzan, si nou pe marye pour lezot keksoz, nou maryaz pa pou tenir. Si nou marye pour lanmour, e nou marye avek sa dezir, ek sa desizyon pour nou fer en kominote lavi, en kominote lanmour ansanm, nou maryaz i kapab marse. E i pou marse avek lagras Bondye. Parey in marse pour sa koup la. I posib pour maryaz marse. Akoz byen souvan nou get zis sa ki negatif, nou get sa ki pa pe marse. Me non, dan lavi, menm Sesel, i annan en kantite maryaz ki marse. Menm si nou napa bokou maryaz, nou pa fer bokou maryaz. Me i annan maryaz ki marse. Ozordi, sa koup i en temwannyaz pour nou ki maryaz i marse. E okour zot journey, zot parkour, pa krwar toulezour ti roz. Ki enportan pour zot, se konman de kretyen, plas Bondye, zot in donnen, zot in met Bondye dan zot lanmour, dan zot koup, o sant zot lavi. E sanmenm sa ki gard zot for. E byensir, moman kle sa seremoni, se te benediksyon lalyans an siny renouvleman ve Msye ek Madanm Pierre. Felisit zot, donn zot en gro lanmen. Msye ek Madanm Pierre ti zwenn legliz Anse Royale. Madanm Pierre, li, ti marye a laz 25 an e i osi en manm lakoral sa legliz Immaculée Conception. Me ozordi i son zour. In travay en bon pe letan kot defen Dokter Ferrari e okip son bann zanfan letan son msye ti pe travay konman ansenyan sarpantye. Msye Pierre in pas 25 an son lavi dan sa metye. Me 50 an maryaz pa ni en zour sa, parey Madanm Pierre i eksplike. Byen difisil. Se moman sikonbe. Sikonbe an kantite. Wi, mon'n pran Bondye met devan mwan, mon'n tenir for. Mon bann zanfan osi, mon bann zanfan osi, zot byen konpran. Mon'n elve zot, zot tou in kapab lekol. Mon annan en dokter, mon annan bann arestan, i ase aktif dan bann travay. E mon Senyer, mersi. Mersi Senyer. Mon'n travay trwa landrwa dan en zour. Senyer, mersi kouraz ki ou'n donn mwan. Ozordi i osi en lot gran zour pour Msye Pierre. E se pour sa rezon, akoz sa koup in deside renouvle zot nos dor ozordi le 26 Septanm, olye le 17 Zilyet, zis zour ki zot ti marye. Ozordi en zour, mon fer toulede ansanm. Mon ganny 75 an ozordi, le 26 Septanm. Msye ek Madanm Pierre i annan senk zanfan, trwa fiy e de garson. Joel i premye garson, ne zis en an apre maryaz son paran. Lavi maryaz manmi ek dadi in pas dan bokou parkour. Menm mon papa in al lo zil, in travay, mon manman in la, in touzour in sibi sa lasoufrans. E mon manman in tre for osi pour met nou dan sa semen ki ozordi nou tou nou war nou konmsi byen ini konmsi. E Marie-Antoine Betty li, i dernyen zanfan. Mon pou dir, mon osi tou mon'n vwar en pe bann parkour, son challenge, me selman son bann bon moman osi tou. E ozordi mon vreman apresye ki zot in ariv 50 an, ki zot in tenir for, parey ou dir tenir pa large, menm si keksoz in difisil, e mon vreman ere. E ou menm ou'n marye en pti pe, eski ou pe swiv en pti pe sa legzanp ki in ganny mete devan ou? Wi, sa lannen mon selebre 10 an aniverser maryaz mwan osi. So, mon pou dir wi. E parmi bokou meyer ve, Msye e Madanm Pierre i kit legliz pour kontinyen zot parkour, poukwa pa en lot 50 an ankor. Mersi pour ou ki'n swiv bilten. Bonswar.